satu lah. Tanggal 20 kito walimah. Ya, makonyo, acara tu tanggal 20 di Malaysia, kito barangkek tanggal 19. Oh iya, selamat pagi ya. Rahasia tu. Acara duo malam nanti tu. Yang partamo di Kuala Pilah, nan kaduo di Johor, Johor Baru tu. Ada. Bang Abai, rancak-rancak nan dia. Kau rancak jago, kita kena lagu kau, pangek talu ikan. Caniago.